Gimana? Apa yang udah dimaksud? Asal masuk pasal gampang, Bang. Zulhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawin. Gue denger rombongan lo bisa ngaji untuk saat terakhir coba Bang Bang, paling enak gua nikah. Betul, Bang. Apalagi kalau dicobain. Jangan kata baca sikit ngaji sebelum sebutnya delapan ya. Coba deh, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Habibi, ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, gimana Bang? Masalah berkelahi saya udah latihan. Betul. Masalah baca sikit ngaji, abang juga udah dengar. Betul. Apa masih ada syarat-syarat yang lainnya, Bang? Ah, cukup deh Bang, nonton lenong di pasar Jumat makan laksi di Rumah Persil. Abang rombongan semua datang dengan segala hormat. Kita terima dengan tangan terbuka. Satu lagi nih, Bang. Apa tuh? Ikan patin dalam keranjang kalau dibawa terasi berat. Kita doain kedua pengantin jodoh, rezekinya panjang dari dunia sampai akhirat. Biar kabul Bang, ayo Bang masuk pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.